Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Granny oynayacağız. Daha fazla Granny videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar Granny ses çıkardığınızda filan, mesela diyelim ki ben bunu düşürdüm. Şimdi bu hayvan gibi gelecek buraya. Şimdi bakın gelecek, göreceksiniz siz de. Bakın. Geldi. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben de şu anda o odada tek başımayım. Ben de korkmaya başladım. Do you want to play hide and seek? Ay ondan korktum lan. Benim bu oyunu oynar mısın dedi. Tuzak kurdu. Tuzak kurdu. Tuzak kurdu arkadaşlar. Çok korkunç. Çıkalım mı? Hadi çıkalım. Ananı seni tüküreyim, babanı seni seveyim buraya. Niye sen beni aldın buraya? Buraya. Ananı seni. Tamam kaç. Kaç abi kaç. Şurada Teddy var arkadaşlar. Bu Teddy'yi almamız gerekiyor. Burada kapı şeyi var. Hazır mısınız? Bakın Teddy. Ama elimize aldığımızda Granny hemen yanımıza geliyor. Ama ben bunu bırakayım. Gelmez. Hem bugün 5 gün oynayacağım bu oyunu. Onun. Do you want to play hide and seek? Çok korkuyorum. Neden yapayım? Yine tuzak kurduk bir yerlere. Değişik. Oh my god. Bir daha yapacağım. Hadi düz duralım. İşte bu. Bakın düz duruyor. Oley. Arkadaşlar bayağı bir süredir video gelmedi. Onun sebebi ben hastanede 4 gün falan yattım. Size 5 gün gelmedi. Çünkü arkadaşlar bir gün okula gitmedim. Hastaneye hastanesine şeye gittik. Abimlere gittik. Orada falanlara gittik. İşte orada adamın oğluyla oynarken büyük bayağı 16 yaşlarında oynarken video çekemedim. I see you. Yani o yüzden ben de çok uzun sürdü diye artık video çektim. Anam seni yürü. Yürü abi. Buranın önüne gidelim. Gizli bir geçit var. Kapıda gidelim. Falan bu. Şuradan iniş var abi. Buradan çıkış var yani. Buraya. İniyoruz. Geldi. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Siz de Granny oyununu oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Onun çünkü o kadar korkutucu değil. Ya şu anda ben korkmuyorum.
Neden? Çünkü dingil dingil yürüyen bir kadın var yani. Bu kadar. Ama bazen korkmuyor değilim yani. Ben de korkuyorum bazen. Ben hiç korkmuyor değilim yani. Oyunda bazen korkuyorum. Arkadaşlar. Bir de çok fazla ses çıkabilir. Ses çıkabilir işte. O yüzden çok korkuyorum. Ve Aa, oğlum bu çok şey. Bu çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey abi. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bir tane kapı açıyor. Tam orada böyle bir şey. Orada şey var. Green'i bayıltan bir tane. İşte şey var. Gidiyor. Korktum lan. Arkadaşlar Minecraft videolarını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi sizin yazmanıza gerek yok zaten. Ben yani yapıyorum videoları. Adamı seviyorum. Bu elimizdeki şey çok önemli bir şey. Bir anahtar veriyor size. Bunda bir kapı açıyorsanız şöyle bir anahtar veriyor. İşte o anahtar da bir de Green'i bayıltan bir eşya veriyor. Böyle bayıltıyormuş. İkinci dağ. Bir şey söyleyeceğim. İkinci dağa biz çok yavaş geçtik. Normalde benim bu kadar yavaş geçmem değil, daha hızlı geçmem gerekiyor. Hatta şimdi 5. günü bitirmiştim, ölmüştüm. Ananı gör. Bak görmüş. Yap. Onu. Azıcık yürüsün hadi.
geliyor. Tanrı gömlek. Birazcık büyüsün yani. Arkadaşlar. Ayakları daha iyi çalışıyor. I see you. Şu anda bir korku oyunu oynuyorum ve korkuyorum. Çok değişik. Ben bunun kaçış videolarını izlemiştim. Adamlar birinci günde kaçıyorlar. Böyle ben de dedim böyle yok böyle bir şey dedim. Sonra işte ben de kaçmasını ama kaçmak istiyorum. O Granny'yi öldürmüyor mu? Üçüncü gün. Artık biraz hızlı ölmeye çalışacağım. Çünkü 4 dakikam kaldı. Neyse hadi bugün iki şey yapalım. 2 gün oynayalım. Arkadaşlar ben devam ederim. Ama ilk önce bir kere daha Granny ablamızın retini verelim. Abla, Granny abla. Canım abla, ne nasılsın? Ben daha beni yeni gördün, öldüm ya. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar. Diğer videoyu yapmak istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İsteklerinizi ve şeylerinizi yorumlara bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum.